Thanks, Tommy. Very good evening and welcome along to dreary winter's evening here. We get míle fáilte romh is teach GAA Beo Spórt TG Cahar YouTube agus mu teach Beo thugah an acht ó Páirc na gCeilteach anseo in agus an chéadúir in fiche sé tuairthaí na chósanna níor thuaisceart éar a chéile ag Leathcheannais corn bheith ceannaí de chuid Banc na hÉireann anseo ó Chathair hÉireann. Búr amháin thar chundaí intrama fáite ag an dá ar an gotí seo an áte bhaint má in san cluiche Leathcheannais seo agus éad ag súil le gáil céim níos fuide in san commarta sa mbliana agus beidir cluiche eile ag dearú seachtaine na níiad na búitirí agus amachchas an cluiche Leathcheannais sin idir Chéadoain agus muinethe mar sinnde an gí ag séú is teach anseo tíomh bhogaí anseo ar an Páirc agus in Nearhan well stoppaí ar feadh Hamilton seo agus cnéalathe tá sí fleoch go leor híos faoin anseo agus an drumclá sláán go leor agus bog go leor anseo i Páirc na gCeilteach ach dúil le cluiche mai taitnamhach idir na chósanna anseo ar nói a nacht agus chuirmuid bléicú mar sinnde ar na féine atá le Golamán Páirc anseo agus chuirmuid tús le deir dús Spáire agus an Éireann atá réinithe ag céaran mína agus é in piliúráist ar a fácht anseo in sé má gacin atá mar chúlbair agus an lína lean chúil deanta suas le chuna chloscí ó bhhar a féalte. Páidir me grógan na bhí gimmars le seampaní an chundé atá ar imil na carna agus Jimar Barcher ón Chathair anseo ag gimmart in san chundaí eile. Lína leanchúil deanta le Chéadoain Garth McKinless atá ráist in gcóirtú fada agus é mar captain de feirne ag gimmart an gantaí a sé agus Mark Doherty ó cheampaní an chundé ar an scíathe. I Lárna Páirce tá Conall Doherty ag táiseach agus Paul Cassidy ag bogu isteach go Lárna Páirce. De gra éisnig feimnú hart fan lína leantosaí ach gimmartinis i Lárna Páirce. Fagan sé áit an achta Conor McAteer teachtas in áit Jack Doherty. Agus an nuacht is sontasí is toithe ó hiú fearnagal in Páirc de gcéireann na chuna glásig teachtas in áit Matthew Darney. Ethan Doherty tá mar ibrí ar an éireann seo ar an scíathain mar atá Nall Tónar agus an dá sean umdor a testí in sa lína leantosaí Nall Lachlan agus Lachlan a Murray iad san bra chomasa ó hiú scórna de. Jim McGuinness mar sin de agus é ag tuairt déiste imróí teach a ráist agus a tuiseach do ríist an céad úr im mbliana agus ar náid de leadúr teachtas teachar ar fáinneal agus áitnach de Gavin Mulroney mar chúlbair a Cialan má cholgan atá ag gimmart in san Cornell Brendan McCall agus é gimmart imil na carna go Paul O'Hare ar an debut segus in éireann chundaí intrama ag toiseacht in san Cornell eile. Mar atá Max Campbell atá ar an scíathain fearnaíomh Conall de Cialan McGallagall ag toiseacht in gansaí ihre sé an chéad cluiche dá siúd im mbliana agus Padar Morgan leis an luas ar an scíathain. Tá na faithí ráist de Lárna Páirce idir Jason McGee agus Michael Langan agus fear a bhain tarbh as na Páirc seo agus é gimmart in éireann deire na dara ó buaile for Jaachúil an fiche cehar in éireann chundaí ire. Tá tuirla car ag toiseacht do ríist nach den éadá toiseacht in éireann chundaí intrama agus Ciaran Moore ar an tíbhile. Agus lína lean tosaí deanta de Conor O'Donnell agus é ag toiseacht do ríist nach an céadúir an fiche sé tá Jeis ag Ciaran Gallagher agus é hosaí in éireann chundaí intrama toiseacht an neacht fear níomh Conall caiithú gansaí ever a cehar déag. Agus mar géarna le ón magíhin fear a hosaí in éireann chundaí intrama agus a bhar cool ar an ihe sin agus éisna fáil Jeis eile anseo i Páirc na gCeilteach an nacht. Mar sin de máscan atá réinithe ag Jimith McGuinness anseo an nacht. De taithí ag teacht a ráist agus fear a bhí gáirtaithe. Mar sin de stoppamuid agus imar mo hond i món óram na bhíon. Bye.
de teanta go mai higímer an seo a Banc na gCeilteach agus de réir a chéile chusaí amsir a géirí níos massa agus an nearhan de réir a chéile I géirí níos trimime an seo agus ag titim go trom an seo agus well na léacre a tarntíh seo an Páirc agus iad san ag seaasú an seo na faoi na scahanna farhanne slua go fáil ag teachtas ag an seaastan ar an tíh eile den Páirc agus iad san go fáil ag deanú a malacha teachan seo agus ag géirí foscóil ar an tíh eile den Páirc ar 9 agus well some of the lower Conall glass agus golastia is to hit gira galar na Páirc an seo na réiteoir a bheits an Monfadaga agus ag stúrú cuasaí an seo annach na Mark Lohan ó chun de hÉireann agus well takeíocht dínta hegasan mui ar an tíomh líide de Sean Hurson agus Maggie Farley Paul Gallagher far eile de chuid chun de hÉireann a bheits a cibhadama ar chuasaí an seo annach mar sin de muid ag dúil agus na cósna seo ag tuairteí ar a chéile agus a choráithne ar a chéile trasna an 10 hana féin agus Cai Maggie Farley súil géir a chuineal ar chuasaí an sin agus ar 9 iad géirí go bhhaimar a chéile go lua in san cluiche seo Bhí go leor ag brathar na cníalathe an seo agus é bra sláin tá ag deanú muintin na lár na Páirc caiteiste an muideach seolta Conall glass agus é géirí an ardal lua an ruthar deanta ag casaí ag géirí ré a thuirtá agus luan san cluiche seo deis ag deireh fanne cúil agus saoilínta deanta luan san cluiche seo ag Mulranny ag tomú glass an sin Maharíis go castí bhí fáig nach an sin agus dáthirdaí fáilte ráis agus tús mai ag deire an seo agus iad ag teacht an tosaíach an cúlbair an sin ag tomú lua agus ag sáil an deis sin a bhí ag deire teacht an tosaí Inis deis ag tearcón tiitimas deach an luas inis ag teach fríd agus deis ínta chutha deach sin seoltas deach agus an scóir sin ag teachtas deach lua an sin ó chun de geire agus an céad scóir fáilte acu in san cluiche seo agus scóir bhrá a bhí an sin agus Conall McAteer a thosaíonn san cluiche seo ag teach fríd leis an scóir sin agus deire tuiseach le luas lasra hin san cluiche seo Mulranny mar sin de ag rinne go amach an tíh agus é a chuineal in sna láha má cáilgan inis teacht an tosaí spásan san lár agus an tíh eile den Páirc dúna ngála géirí é bhfu go trasna inis deire ag tiitimas deach ceathra trasna an 10 inis chur an bhála sin an tosaí tar le cá agus é a thosaí inéad an condaí intrama a gurí go bhhaim ar na géan gasa Ceir a críomh na minar buinte agus an lena chlub in san conda deis sin is céar an Gallagher ríist iad sásta a chuir sa líana trasna inis agus gurí deis a cruthúd an céadúr de langan beidir a chuir sa deanta agus Gallagher suntasa agus deis sin Maggie ó hiú Argenis Conor O'Donnell brúiste agus spás foscailte agus siúd agus sin chuthasteige agus an céad iirecht agus is dóithe cuasaí amsir an gí séidiú an balla sin agus sinna go amach ar fórí agus an céad deis a bhí dúna ngáil teacht an tosaí Conor O'Donnell sin bhí go leor le deanú aige agus é a golastea a drón na chúlann sin agus sin McGinnett ar fórí agus takeíocht a gí hen seo le dúna ngáil in san céile is a réigen agus ag séidiúiste in san córneal Dír ha má go lár na Páirc agus go leor an mróíostí an sin Conor Doharty agus é géirí sin bheith brúteas de lua ag go lína lean tosaí an ruthar deanta ag mróíostí an sin ag tiontú agus géirí takeíocht ail mas féidir cai sé go leis híon agus rís leiríonn sin cé chu sláán is a cuasaí glasón na takeíocht a thuirt agus níos spásastí a lár baire sé darnaí farnaí bríd agus é ag teachtar an ruthar inis den ar gnne takeíocht an na bharm McAteer iad dar ó buil ach deanta go maiid agus siúd gurí gáil ar a chéadág ó buil leis an lábh ag dearú ach sláinní te agus deis sin ag an cúlbaire Mulranny a ríos eile agus é crógad teacht amach an sin agus began dá bheith múscailte stíon sin mar chunda lea iirecht is deach agus pás a bhíon agus an iirecht an gramú teacht ó buil ríos eile Mulranny agus é ag tíhrú a chud an seo ar an lína do chuine ngáil le roiid deard is deach inis a droim an na carnaga ag sláine a ríist deanta go maiid go lína lean cúil teacht amach má grógan agus sin léite go maiid heige ag pásíonta má a dró Lachlan clagan an arde agus i géirí réan ail an tosaí ag sin deanta go maiid mógan an stoppa chur leis agus mulla chur air tuí sin is deach a ríis go lár na Páirc agus mulla chuirsaí go ríist eile an obair a deanta go Donald teacht agus a géirí stoppa chur leis an glúiseach a ríist
Ratibert den Sky ge buggy trasna go McCluskey is ja go Baker so Richella Mulker Harrison agus Moore in Shasu agus in Grama Valley into has ja agus Laver B is ja Conall Hamaratha Chugashema agus bra fliochan seo touching of a galore and kid couple of bombs den Clehan seo the back nGall seo there a Gary Chalk agus Brishu Fried McCluskey in Jeden car Janta go moy hege and Shell of a Conall and this tan takir the shin a Chalk Fried Janta go moy Doherty Rashter Rish got Connor Doherty skill lesson Cuncho shin Curhus ja and shin score vra ho get it he had a Cluiche go moy and he had land funny for his Lewis the Chalk Fried ach na rena on the Rihanna Chalk Haragulin agus an iri shin far right had no Connor Doherty Chalk Fried agus besession sas to galore lesson tus the session ye correlation Cluiche well Rani Mushinda Corha will she go fad the Galarna Parka Jirin Chin actual galore agus Gonzalo Togi and Chin doing out scored year who Yakunik Dera agus Eric Chalk there on Sianish Corhas Ja Ardens in year agus Neri Shin Shinagalas Ja agus Har Ig Jason McGee scored Ra agus Brew Fried agus score Doire Sholta Maharish Larna Parka Gauntas Ja agus Shin Corhas Ja Jirga Turlakar Cardin you're getting ya Sawalinta Harish Toshe Magokan and Chalk Fried Turlakar agus Hilha Gomechi Shin Bwachis and Anga Ega Hakan Cool by Harish Magokan and Janu Jobber Doy Shasu agus Gan against the Shin Spórt a Tivella Masfedjel Lungal Shina Wogu Padar Mogan and Keto Corhas Ja Hega agus in Kun Shin Ngolar 40 agus well couple of bombacha imhan shot the back nGall shot she bombacha number Shinde agus inta on Tuesday television Cluiche shot much Lua Meander Lua Sinta election Cluiche agus I know the Hampshire and the hemorrhoid torch we agus getting late Roger Wogu Gasta agus is Fedger agus Rishtella Cool Bayer and yet Chalk Tontosi Malani Alarna Parka doing all agus Bunchaka Rish Darrow Buel pass Gauntas Chahago Buelinish Jeshinta Steanish Ig McGee agus Renian Ship Shinachar Han Trasnan Bedger Nis Moam Ega and Far Lar Parka de Gra Agoni Sasta and Khuli na Glaco agus Eg Chalk Fried machine pass Fear White O Darrow Buelis Jahaga agus Santas galore Conor Glass 5 no mean Larna Park agus Kieran Gallagher at Feku Suis the cow Ganzi over the Kahar Jeg agus Golamahan Shin agus Gortu Bedger Karas to Conor Glass agus a Kainch Nishtam weir Tivlina and Shin agus well Tashi back galore agus Eg saw the Huntossi and Shin Ni fess Mish able to go right well there and Dalin Tonga Che Ray do he and agus Kern Shin Later Shin is Jaharish Lachlan Murray Goni Gamoy Glue Shucked and Nina Lam Tossi Gary was Jahanish Ober Gafoila Januega Raji Leshan Dorn Shin at the Jantegas Kurhas Ja Haran Trasnan agus in Ray Harave Moy Janta Hega and Shin agus Brishu Fried and Shin and score Fletch Hega and Shin Conor Glass Heel Much Garushi Gorty and Shin passing to Kurhas Ja Hega Kick him on he into Janta Rishka Larna Parka agus Michael Langan Rishtella Tushuk the knocked on Chéadoain and Fihe Shea Shoulder Rish to get that here Coig Carol number Shin Trasnan Shin doing out Change Gaturla car reached far Rujeshik and these two here torch one cool Galore Splash Egget they're even alive Yesha Mas Fedger doing out Imrori Curtis Johnson Splashin agus McGee Sasta Khur Salianu Rashka Lar Parka Kai O'Donnell Kula Malesh Shinata Jantega Rashka Langan agus a Hinadal O'Donnell Oscali into Hunshella Konya Kashive Kurma from the Kamana Sholta Ja as a goal 4 looks Shin O'Donnell Argila Galore from the Kamana Vitogi again Shin because a Giri Skilulesh Clafinia Vitaki of the Chalk because Ray Horchto Magokan and Magrogan Dera Sasta a Conall Garage in Irishin agus Chalk Fried na Lawa Nish Chéadoain Farney Breed Jurist the Kimmer Chudge Pella going to enter me Rishtella the Terva Alco Lachlan and some Conall Shin torch fin here show artist Johansson here because in Yed Nagihe Shin Kurhas Ja
agus sin hár an Tráchtaire ag ríist agus an darna ceann fáilte aige na scór bhrá ríist bhí golóir bre Leathcheannais aige agus éon san Conall an sin ach mar sin de bogan sé deire fuinte an tosaí an seo seolta má car Zan oberjanta ag teacht chun ré a thuirt an seo do Mulranny Tá sé faoi bhrú an seo agus ó Hair Janta go maiid ag débrí amach go car ríist takeíochtaí deire agus trúirtí i ggurí sin a greidim agus má cóil Cluiche ag siúd pas laiva thug amach a car ríist bogaí go hianta ag go GNT velad an Páirc Caí nail tónar gCeilteach agus cosan si dhéanú agus dúna ngáil ríist ar nonsaí go leir luas ag teacht chun tosaí inis agus ré tugad an Ciaran Moore Janta go maiid an sealah a Conall an sin náidir gramú teacht Ríist eile go langan ag teacht fríd agus gramú ionta an sin an chosan janta ag deire an sin an doras a greidim McKinless an sean andor a bhí ag léimnú as teach agus well iad ag teacht as teach an sin go physical ar a chéile agus an don chéadúr go tíar tíbhtí a deim moment sin na mar sin de Mark Sparky Loughran an carag mhór an mí lárna Páirc agus é sásta stop a chur le cuasaí Beidir go bheice muid an céad carta agus well imróid tá Cionnaith nachar a chéile agus choráithna níos fearr ar a chéile a ríist eile Mhic a stíonn sin páirte a cuasaí carta buí tugad an sin Michael Langan sílam a thug an carta buí an sin agus é bra taisnamh an seo as na céad deimhhaid an seo na Banc na Chéilte agus nainún na Hampshire agus nearhanna tiitiim an seo in san íar chuiscirt na himróí i ggurí go bhhaimar a chéile sa mo golóir deire agus iad a géirí bailú a chéile hart fan daithir a cúig an seo agus grúpa beg acu géirí brisú amach agus ré a thuirsta méid deanú de sé a gacan sinna tá deanta dúna ngála géirí ar a feicú suas náil tónar agus é bris go lárna Páirc ag deanta go maiid ag deire an sin é a brúamach agus ríist eile an gramú chutha stea Ciaran Gallagher bra láidir a gCeilteach an sin Tá mé deanú sinna tá dí agus an smuoinútá ag Jim Guinness na Gallagher muí bra physical hart fa lárna Páirc agus é codú lena leid de Mhic agus Langan agus tugann siad ré eile an fecha eile do chuine ngáil hart fa lárna Páirc ó buil Sillah Conní agus bogaí amach go mógan golóir spáis ar híomh na leibh a chléan is agus tar le car suntasa méid Sillah Tegasan go dtí seán san chluthe tá sé géirí gáil an tosaí an is ar dáirdaí deanta go maiid arás go buil tá te go buil an seo cáhfuil na chúil an seo i bach na gailse cosa ar dóin seo ag Langan far mór brisú fríd a chutha is deach an is deis fanne cúil beidir iad ag teacht fríd an lár cúil bair ag teacht amach agus má gan go díirithe go deir sin ag sláinú teacht amach an láha brú ionta deanta ag deire an sin agus na cosantóirí seaasú agus an halbú deanta caiisiad bheith cuaramach an is dúna ngáil a géirí stop a chur agus Langan a caiis bheith cuaramach an is Beidir den darna thuair é gCeilteach go physical an sin carta buí fáilte ag a couple of bombateó ó hen agus tá mé deanna go ligí Mark Loughran de chuirsaí pías an seo agus muidir san cumartas ré ó héasar an seo a go olú ach bei sé fáid na golóir go pointse Cassidy imríonn de gran san lína lean thosaí agus lá thosaí agus golóir foiineh agus inneall ar dóid aige ag thoiseach den is don darna cluthe lárna Páirc chur má go dáirdaí Muller chuirtín is trasna lárna Páirc le McKinless arás inné hartfa blion go leith nuair sin de gáirú captain na Feirne inneall na Feirne agus é ag chomantarí an tosaí deanta go fíorhhaith ag siúd ag sláinú ag dearú bontáistí ag teacht ó Mark Loughran agus gan Iris McKinless a cruí an deis sin ag brúhan tosaí agus sinna dóidhúi agus canasíochtaíonnta agus é ag géirí goladró na chúlann seo chuig momentí ag nó mar sin na mé hen seo agus deire foiinte an tosaí agus deis sin is ag náil Loughlin ceann meastra foras ag a siúd búilte isteach agus siimplí golóir thar an trasnán ag náil Loughlin agus ar nóid bliana ionta agus an fiche cúig le deire
Lá ínta deanta an leo sin ag McGonagall lárna Páirc agus Cluiche tar éis an tosaí an takeíocht don a lár Baire deisianis scíú leis Ciaran Moore is deaganéir agus fear white tíra chun kick amach sin lá ínta lárna Páirc McGonagall leo ínta deanta agus in ar a bhreisiúin sin agus Ciaran Moore ag teach fríd thar a gúlin agus abalta sin a chríicnú agus an sin bhéán an capú dhéanú go lárna Páirc ón kick amach a rístelle Janta go Mhic wogus ja go lár Baire McGonagall an teacht an tosaí in san Cluiche seo agus go bhaim mar cuasaí Mógan gcónaí glúiseocht agus gcónaí géirí brú an tosaí mas féidir Janta go Mhic siúd an gramú teachtas ja tíireach nar bhí sé géirí scíú leis ach ní chuann sin astá agus tean sin thar an trasna ó fadar Mógan an sin Janta go Mhic an ainiuún lábhah teachtas ja máil ar a chúlann sin Magachan a ríiste géirí rudí a leo agus an cótha go bhfuil gal fada leis má agus dathirdaí géirí an áidir ríiste agus an lehanúachtar le treifil do bhmantí inis nig dúna gála lárna Páirc Langan go bhaim mar chuirsaí an sin agus iad inné canasíochta léir a pás gantas te go buil ó buil I géirí sin a críicnú mas féidir scór special a bheits an agus scór dóid ó buil an sin ach an pás fíor chrásta an sin na Páirc heige siút a chruthú an déis pás galanta agus well bhí an cumar a gróisi master first ag dar a buil ag dearú in lé ach began dá sin a chríicnú ach an pás a ríist fíor white Nis a chóscór an seo in san céad leachan seo seolta má ríist go lárna Páirc glasas tíon sin ag trid fan a honne neall tónar ag teachta má leis agus Nis deire brise go gasta mohas an ruthir deanta an tosaí ríiste ag dathirdaí ok conní ag macatír dathirdaí an teachta má agus an gramú de bhirt Tráchtaire rás go dtí an daithir a cuaig ríiste bhfuil Paul Cassidy agus dúna ngáil sásta golóir leis sin agus stoppa chur leis an glúiseach luas sin a bhí deanta ag deire an tosaí McKinless ag sádar leis trasna na Páirc inis hían agus McGonagall na nácha chéile cá hínta heidir a bhirt acu agus inis luas ag teachtún cóineal a ríiste eile ná Lachlan takeíocht dír hían in éad an galarthain sin agus an chuidir far Lachlan agus é scíú leis an ceann sin churthas te heige agus scóirínta faiite ag ná Lachlan an darna ceann faiite aige agus bhí sé sásta glóirta méid Jeanú Ciaran Gallagher acail ag seaasú as a chórann sin agus éine an chuidir far ailir Mal ranna héad sin agus é ag tógáil agus ag golóir fadar Mógan sin a winch Mógan a ríist agus an práb coise simmer é géirí é bhga go gasta ó hÉireann inis lár Páirc a Berchestíon san lína lean chúlann seo lean tosaí an seo do gúna ngáil agus golóir spáistí mas féidir é bhgu lína imróid trasna daithir a cuaig an éisiigh deire Cíl ha beidir go mé dúna ngáil sásta scíl leis rubach ní scistíos teap nuair tá sé ar fáil an sin rin si go mhaid pás coise trasna go dar a bhuiil bommachó hin ach de ghuireanné sacrúas teap agus imróidtí hart fan stú acu ach dúna ngáil ag teachta ríist agus luas leis ó bhuiil a ríist eile smuintí faúda réán ó McGonagall an mí ar dhéis McGonagall agus níor seo teachtas teap girid golóir búla an cúile agus a gáil ar fórí le go dearú gan spás fáscailte bhí tú ceart ag tóirt faoin deis an sin tíara ag dearú ag groblúma agus ar fórí darnaíonn sin agus ag léirú an cumas a agus an mar imróir cumbart ar an léithróid imachta má ón gramú deire inis McKinless ag teach fríd I roiid sé raithid sé ríist eile macatíar inis macatíar le spás agus le ham agus an íarach sin tíar ag teachtas teag titim mar na carnacha Lachlan a gurí a winse ríist sin gáil maith ar fóréil agus an íarach sin ó macatíar ag titim rubbag ar na cosa nar scíid sé leis an ceann sin agus mar sin deire Cionnaith an tosaí an seo deim má sin nó mar sin le gáil in san céad lea gan mór an stoppa leis in san céad lea mar rannaí a rééis eile agus dúna ngáil sásta é bhascú a gáil go lárna Páirc agus an sin tuirla car santa sa golóir ag teacht fa hainní coppla ré a thuirt do mar rannaí
agus iad comporta Chaiho Hartens and Lena Lan Coolin Shaw, McColgan, agus an Lewisig Chéadoain, Lena Lan Cool, Takiapton, Niveram Langan, Jantagamoi, go O'Hare, O'Hare and ye, Soccer is Jahanson Cluiche Shaw, agus is Learn and Willen Yergi occur, this Jaher, agus Ains and Darna, Cluiche and Shaw, the nGall, McColinish, agus Picolora Brilajanu, and the Ebru Mohanish, agus Giri stop a her. nGall agus Gallagher Fuivrú Cailte Acu in sin agus Ina Gianu Páirc Dama Beidir leis an léhroid Jeshin is gere Cionnaith one chama hasan Iarach sin stop cur haloha míd leha agus well gan Iras vi fosco chicolor ar chulin sin agus Kieran Gallagher in sin me Janu Mark Lauren Beidir Arala ga gaishe fe cuarama couple of gramu Teachtas ja hard galore agus éisnas léir golastea ag glóir a réiteoir an seo. Agus Jackar galore nuir tá comóra ard mar sin de ag dé tú golastea ag gramú an sin Cuman níos más ar rihanama far mór golastea ag an gramú agus Kieran Gallagher tógáil carta buí marialar sin. Agus nGall baríocht pásna an sin agus iad géirí ag chunil gerid in Selina Lancool verhí sé Jeshala den Lachlan. Hart van Aj Kierna, Zroshin is Luhin Shin and Trihu Kyan Fatcha Ig Lachlan. Agus Eshna Golgamoy, Lachlan Murray, Golgamoy and Selina Land, Tossi, the Gira and Shaw. Mulrani and Ration of Yon, Turla Car and Weir and Skihan and Shaw. Father Rishkalarna Páirc, Agus Rishara Nafahi, Agus McGee Giri and Arja. Nitchiabel the Shell of a Conyalar, Moore, Tichimer Kunshin. Agus Maggie Farley or that. Nehru sin nGall le nGall. Iad géirí Woga O'Hare Gasta. Conor Glass and Tichimas Jam or Gus and Torna Gus. Istí a score Lena Lan Tossi and Shaw. Some galore Dinja Wine Istí and Shin and Ish. O'Bweel and Ish O'Bweel. For Yachul and Shaw or Noi. Spas and Ish or even the live of Clay Win Shaston and Ish. Agus Skeeler leis an Cion seo ardas Jahan Sinir agus an Iarach sin. Iarach sin golastea agus Har an Trasnan agus an score an sin. Padar Morgan and Darna Cion Fache Agason. Fi Jackar ra ro Cion sin gal Har an Trasnan. Vi Morgan omlan Kentje faduda agus mar sinde churanche nGall. Ar chef winche an seo. Agus Bulcha Monk gasta an sin agus Some galore McGrogan agoni Murray on Lena Lan Chulin Shin done Chul Páirc. Jantagamoi ag Baker Chunto Mahas far a while steel ag Zega foil a Cluiche Jantagamoi ag ham Tossi. Go Bweel Rat Eberden Sky Hinchin Chak Baker habble the Shin Leo fight your rash dega. NGall Halson was there Neferni and Shaw Buntashje agus Toner Alarna Páirc. Toner at Hartfiner and Shaw. Le fada nish far a bhí galiste wira when Cornvic Higger law Will Curher and Cluiche Tom Tossi reached Jesh ag nGall Cousin Cionnaith agus rahi dira rash Garish Galarna Páirc Mark Doherty agus Bulcha I Chéadoain Tossi and Shin agus fai core leis Doherty rash Galar reached Galore Emery is Tianish ag dira in Selina Land Tossi Glass ag Teacht agus well Cuan galore go puintse the Glass go dtí seo in San Cluiche Léirne bhfuil sé omlan aclaí Beidir an Cluiche is a deirú sin tag an Glass agus deanan sé rudig an dríochtúil éoníir Galafheim an Tossi ar McGee Glass mar ré an éis ag Rinne an Macatír go leis híon Jantagamoi ag Langan seaú an Arja agus stop a chur leis agus rístela Langan an sin na Spaggy mór an stop a chur leis Doherty, Cluiche Dínta McKinless a reached McKinless Sasta ruddy a stúrú an sin de gur rihanama Shell of Conny ag dara ish le bombard sin number sin agus iad Bruce Jahanis agus in Jesh Teachtas ja agus in Jesh sin golastea agus Har an Trasnan an Cluiche tan Tossi dira brag foigna in san Cluiche sin agus sin Creitne Har an Trasnan Augusin Inta an score sin ag Teacht an Tossi the Gira an sin agus iad in nGall
Ja, Fuinche Han Tossi, Conor McCluskey, a big brew free and shin. Paul O'Hare reached. Simul Galore, Car, Hugaze on Murray, Muir and Skihan, then Kekamaha reached Ella. Sheliford Car, it's Jagalar Byra, Achewell, McGonagall, he and Hugs Lachlan, Torch Ira Hila. Nish Spasik Foscal Chus, Moore, Hugaze. Brunner Sheliford Rash, go Wheel, Wheeler Noise, my lesson, Torch Fee, and the show, Titchimus Jack and Cool Byra. He checked him up. Because Nala was sour chin and Capu and Senior and chin. Mogokan checked him up. I can pass ni Roche, Rowai Hinchin. Because in Towler did it. Good shell of Gafoy Laku checked him up. Connor Glass. Glass Saster, Ruddy will you. Because in Lewis, you teach him rub bug and Sinclair the rare Keela. Lachlan, Buggy Gaji and T Valid and Fark. Because Nish and Cluiche. He checked Fried. Prontes Jahanish. Toner agus an pass agus tugga agus leis an dorn curthas ja agus well Louis much grow mul leis agus an shin the splank lassen der agus tagan shit free agus an score agus the glushok free agus janta agus shishmaja har an trasna an reached on der wogu 3 Fuinche Han Tossi and shaw hard fa Cuig Womachel Gull and shaw a bark na gad shop then St Kedla then Leathcheannais shaw head there na course na agus her noi Giri Badger, Clahala Veaku, a Jerry Sharktanya, Chiron, August Munyahan, a Gimmerch, a knocked Foster. And Claheshan Emerge, and a Cougar Clug, you want up, Nick Jerry Nihan Shaw, Ken Archer Noy. Doing Harlanish, and here, Teven Weed and Stewie, he'd stop on Chin, Bommacher, Gafoil a goal, August in here, shortest chat. August a goal, Shah reached, August Har and Trasna, August An score, and Chin. Oh, her Shillam Avion, a Charlton Tossi. As well. Anyam Henson Lina Lan Hul, Nakagliero, and Comas at Haggis in a Charlton Tossi. Emror, Edervana, and the Bliana, a Jerk Conall and Fiha Kuig. Agus is Lerg Wood Shashni Girigal of Heim, her Jim McGinnis, Agus in there in Buanash Jokta. Droghekamahan Chin. Agus doing nGall for a Skalor, Lechiga Moyaku, Yerik Bruce Suicer, a Kekama. Ya Fuinche, number Shin, Adrahu. 3-1 Michelle Gull and Shaw. If a more and down Kucha Gorty Henshaw, Nick Jerry and Kate Laha. Turla Car Galore Shell of Fwatch Agason. Agus McGee Foster. Rashka Car reached. Agus the Bunt Hashja. Agus Tedeva doing nGall Fuin Shaston and Shaw or heaving the live of clay. See the goal. And Balashan reached Leshan Leroy's Langan and Ish. Kashifek Kurama. Leshan Shell of Curhas Jago Wheel and Doris Fosca to the Wheel Horus Jag is tagged to the Cullia reached on for the Hunya and Culbar chalked him up Conor Glass the ton like Gerald August Hasta and Leager Shin Hoga August Glandu Suas Haka Wheelek chalked Frieden Chin Urher the Iraq the Janchin August Gafoil Ten Trasnan Krihen Shaw Bark na Gadshop Rudderwiner Inchin and Darrell Wheel is here chalked Fried Moralui Mudge Fistigri Haga or actual the Cool and Shaw Bark na Gadshop Hitter and Dallin, McCluskey, Fui Vru and Shaw, Giri Bruma, Chantacamoy, Gerald, Egdera, McKinlesson, Egg Chalk Moray, Ruhurienta Chantak McGrogan, and a Doris of Osculch Daw, Ethan Doherty, Koshiak Doyle, Doherty, Exeg Brew Fried, and Cudges Far Fletcher, or Max Campbell, Haka Gerald draw fast of yon, me has their annoyation, doing out, August O'Hare, Giri. Ern Rehansi, Brishiga Gastalesh, McGonagall, Boca Gahinta, Gajian Vela, Actual and Spas, Agus Mogan or Noy, Fargus Am Duolega Guni Chalk Tontosi. Would he stop here? Agus it? Rash Galarna Park at Turlacar, Murray, Agus Exturu Ruddy, Nesh and Jesh, Giri, Torch Fui Harish, Agus, and get them her Hunchin, Wheel and Shellavaconil. Agus Higsha he and Guru and Grandma Uchaktas Jap, Shell of Conyega, Gallagher Nish, Gus Gallagher Giri, Taki Octagus, a wheel on Funahunya, Rashka McGee, Galore Truer Stee, Rimmel the Carnaganesh, McGee Sass the Gulleshian, Stop Kurhalesh, Gus Car reached a Taco Lesh, a wheel, be Rudder Winer in Chinegison, Mawanche, or the Splash and Shaw, the Torch Winachul. Then nGall Foig na Galore, Sasta,
Conall Conor O'Donnell níorí seo. Agus the glór takeíocht the stíl lár Báire ríhanama. Nar hen duine bhain is deachan sin. Tá gúnaí réón agus duine sásta an seileadh a Conall agus a ghlacu. Mhic aráiste agus spáis sin a ríist. Dúna ngála géirí. Rud a cruúhann seo, rud a oscailt dóibh híon agus bommit sin a gáil ar a chlog inis. An spás is stíl lár Báire an ruthar aonta teanta an sin a go Donnelly ag teacht fríd. Couple of gramúr dói ag teacht an stop a chur leis. Agus deire caiise féráte ag teanna go fíorhhaithin sin seaasú an áirde agus gan kicsaí ar a thuirt agus cosan sianta an sin O'Donnell brú fríd níl híon sásta. Le Lárna Parker le Mark Loughran agus imrúí go fáil é chassis galore an seo a bach na gailteach ach bheith ag dúil le sin Beidir ríthe tairí a go míanar. Déiríonn sé an aithne agus sean aithne atá ag na himrúí ar a chéile an seo. Na láha an seo Ethan Doherty a ligan síos. Agus couple of man cógla, couple of bombate nuas. Agus Ethan Doherty a bheits míhasta le sin agus Ciaran Mína ar nói. Arás le deire, ní seall caiteige a gondaí an dún. A bheits airde le galór, na man cóga bonusatha a deanta Beidir. Seolta go dtí an tíbhela den Páirc. Agus deanta go maiid an seo ag Loughran. Seileadh Coniaga. Takeíocht don ó Macatír. Macatír cúin le píasta nuas. Éigearí go an tosaí ar mo chóil. An is tíofa muid Beidir rud i teacht ón Páirc tríana le agus iad géirí scór eile a chrúthú. Agus am cúitiú gáirtíthe búilte linn an seo. A gahar geire chunar glas é sásta na grábhaga fica suas a ríist eile. Cassidy teantú maithas go jazz. Agus níl mór an bogu tíomhastí in sa lína lean tosaí é stáda galóir stíon sin. Béar geire. Teacht fríd ach an tíhalbhú deanta rééis acu deanta go maiid. Deanta go maiid ag Murray. Pas tugaí amach an seo agus é seoltas de agus curthas de agus thar an trasnán agus an scór. Beidir chun jeirú a chur le chuirsaí ach an díhalbhú a ríos deanta agus dúna ngáil se le fáite acu. Mhic go raibh Páirc deanta ag deire an sin leis an léithróid buinte ráist ag dúna ngáil ach an tábhla geire go bhfuair siad sin ráist ríist. Beidir imirte bhain eile agin nó glúiseach do bhain eile sola déan siad is deach na seomra festis. Anna chéad lechan seo na Banc na gCeilteach agus an nearhan go fáilig tiitiman seo agus deir an réiteoir Mark Loughran go am agus deisiach na himmarí go isteach na seomra festis go fáil na caiisna na chéile an mí a Lárna Parca agus bhfuil chunar glasna tá géirí siochan na Conall an mhuiin sin himmarí sásta go líos deachar na chéile go fáil rudí ráte rudí chassis an mhuiin sin agus a géirí níos massa de réir chéile agus na muir a géirí go isteach chun stop a chur líon amadí an muir a Páirc agus híaltha ag a foiinte seo go mis sásta gáil bolagam tain a uisce bheith acu na seomra festis ní mar sin atá agus níomhidir na feirne an seo agus na chósan na bell darseach tuairteí ar a chéile agus go fáil na duine bí sásta géalú nó spás nó órnach a géalú ar a Páirc agus well fearionid géirí focail a bheith acu in actorí atá an seo agus híaltha go mbeadh na buanaisteoirí cíalmhar agus a géirí iad a scarún sin na chéile agus gan iad a golas teach na seomra festis an dá ar an a ggéan an mhail rudí na gcúin níos massa de ar a chéile agus well deire agus inis dúna ngáil a golas teach bailach amháin ag na seomra festis agus ag a dearú siochan na nné tiite amach an seo ar Páirc na gCeilteach agus de sin is an le harann agus iad a golas teach ag na seomra festis ach golóir action ar a Páirc an seo galore action nar a bhí an adag Jerry Shete nig an réiteoir agus iad golas teach na seomra festis agus tíam an mhuiin sin Ciaran Mína agus Beidir go muna sé hían bontáiste agus tuirbh as an actor an sin chun fearann agus ina spragu an seo in na seomra festis ach tá muid go fáil mí anar blian úr a thoisteach den seo an is deis ag tíir chun tiitimas deach an luas an is ag teach fríd agus deis ínta chutha teach sin seoltas teach agus an scóir sin teachtas teach teanta go maiid Doherty ráiste ríis go Conor Doherty scíú leis an ceannseo sin chutha teach agus sin scóir bhrá ógara scóir íor thu jaachúnach deire agus iad ag teach ar an inis chutha teach ardan sannear agus níirí sin sinna golas teach agus thar
Scóir díor who Jackionach dira agus gCeilteach ar an sinis. Curthas ja Arden Senior agus níri sin. Sinna go isteach agus haar wheel a pass gantas teach go bhuiil inis Cionnaith stí inis. Ig Mhic agus rinne sé. Sinna churthar an trasnan. Beidir níos mó in san Conall sin. The torch finir seo Ardas Jahan Senior agus in iad na githe sin curthas teach agus sin haar an trasnan ag rís Páirc agus Cluiche rís an tosaí an takeíocht don a lár Baire Cionnaith scíú leis Ciaran Moore is teach gnéir. Agus fearhhaid tosaí mas féidir Janta go maiith agus siúd an gramú teachtas teach tíireach nar bhí sé géirí scíú leis ach na chuann sin astá agus teann sin Canasíocht a léir a pass gantas teach go bhuiil Giri sin a creicnú mas féidir scór special a bheits an agus scór dóid dír na híana an Gallagher sin agus an chuidir far a ghlachlan agus é scíú leis an cion sin curthas teaige agus scóirínta fáte nGall leibh a chléif faoin seaachtain inis agus scíú leis an cion seo Ardas Jahan Senior agus an íire sin a golas teach agus thar an trasnan a chun níag deire inis le bommad sin numar sin agus iad brúis teachanis agus an geiste teachtas teach in Jeff sin golas teach agus thar an Cionnaith an Cluiche ag teach fríd prontas Cionnaith ag toner agus an pass agus é tugga agus leis an dorn curthas teach agus well tíomh muid in stúi iad stop an sin bommate go fáil a gáil agus in íag seoltas teach agus é golas teach a ríist agus thar an trasnan agus leis an sealamh curthas teach go bhuiil an doras foscailte do bhuiil orthas teach agus taidir na cuaille a ríist don fan a haine an
ar YouTube agus muid ag teach beo thugah ó Páirc na Gailteach na Frinne ag teacht má anseo den darna leach anseo inné roimh golasteach agus iad narcha chéile na golasteach ag na seomra féisteis tá méid deanna gurú deis ag na buanaisteoirí iad a hacrú píasa agus coppla focail cíalhar a bheith acu is tíon sin agus coppla duine ar nói agus carta buí tógaí acu in san céad agus ag thoiseacht ar nach de caiú gansaí ibar a fihe ram a cú duine eile a tá é teachtaiste agus éisian is tí hon thosaí inis donna Conall agus simime go leor na hairthe sin deanta ag Jim McGuinness agus beidir na nachtar sin an teachla céile nig leahama a grísú Dawson agus é ggéirí go bhaim inis ar gheire agus an chuidir fara eil orthú gól an ínta tugann sin ó go buil agus glas i ggéirí an airde i ggéirí go hon thosaí leis é bra physical Díra mar a bhí i ggéirí an céil leathan seo agus díra rudí tosaí an seo in san darna lea san mó cean céarna agus mar luí muid an seo cluthe lea ceanar se corn bheith cionnaí a go ríist eile tú i ggéirí an chuidir far a ail ar na cós na beldáris an seo in san íar thuaisceart nes glúiseach de teacht fríd deire agus iad trí chulín an tosaí ar a gheafhainte tíomh muid an stua is tea Artanéir go tíomh bhogaí an seo agus é gáil ar fóraí an céad ceann ar fóraí agus ar nói takeíoch na gíthe golasteach go cháineil sin agus deacair go leor na himróí agus iad a ggéirí sciúlú leis agus a ggéirí sin a bheas ach teanta go maiid a ríist ag dúna ngáil teachta má lá a galanta an seo ag teach fríd lár na Páirc a glúis ínta a gríad a glúiseach an tosaí Deisiach McHugh agus é a ggéirí rudí a reachtail ar nói stop curtha go turla car agus takeíocht an ó McHugh i glúiseach thart ag teachta má sa fóca ag an tíhalú a ríist agus go leor imróí sin ag deir a glas faoi bhrú ceanard a chart ar a bhainneil an sin agus stop sé bombate beidir gur héidir gur ónní smóg teachtain sin agus a ggéirí gol hon tosaí ríist eile agus bhí cótha céisteagaí in san céad lea an sé híon omlan aclaí nó mar sinnde tá sé muoinis den darna lea é sprithe agus aráis den a láha a ríist eile náil tónar ar muoir híomh na leibh a dhéise Deis a ríist i gíth an dohardaí seolta má go lár na Páirc a ríist bhfuil Paul Cassidy agus go bhistú inis deire mar a bhí agus iad a golasteach na seomra féistis Jack dohardaí sílam a taine teachtasteach den darna lea na caiú gansaí ifar a deich far a bhíle thoiseacht agus is tíanis den darna lea ná Lachlan agus é bogu ó má ón lína lán chúl glúiseach deanta thar a gúlan an dars foscailte inis sin píos a skillar Doire McAteer curthas te agus scóirínta an sin fáite ag Conor McAteer Prabhu ínta deanta aige an get a spáis eile a thuirtá agus an scóir fáite aige agus dearna ní teachta má agus iad spragaí inis ag tús an darna leathan seo ag gascailt barna de chéad a fuinte idir a híon agus dúna gáil agus baréachtar an ceann sin agus mógan faoi bhrú ar a tíomhlína an éireach sin a ríist ó McAteer agus McAteer sásta leis an dá fuinte tá fáite aige glas faoi bhrú a lár na Páirc an obair an sin ó Langan stop a chur agus magí a chéile chóracha lár na Páirc ag taú leis dúna gáil a ggéirí freigra a thuirt agus an céad scór dóibh siúd a eilen san darna lea bogí maitha go Donald go dtí an tíomhheile den Páirc Roirtaí stoppaí sásta teachtarráis go magí Rais go lár bair a ríist eile go leor imróí is tíanis rimon na carnaga de dhuine gáil Sealamh Conní ag magí inis hart fan stúa a híana a gáil gur an chuidir far eil ar dohardaí láha ínta ó buil inis ag rothú hart ó buil skillar dói ó buil agus tíomh tíad an cosan úsa deige a sinna go amach agus ar fóraí agus ag go deir an obair deanta ag dar ó buil a ríist eile agus fáirta thar a bheith contarte agus caihí deire bheith ardile faúide a rihanama ach ní ró go leor ar sin ag má gach an deis beidir fanne cool ó Donald tíomh tí dúna gáil ó dá buil chuthaisteach agus crídithe he coine na hangaí ag dar ó buil leite go maithaige agus é achracht an ceicama bhí réna an ar náid agus Conor O'Donnell ag breisiú fríd ach ó buil seomta gáil leis íon agus sinna chléicnú agus bhfuil deirir sé an cumas ag teach fríd in san céad lea ach go ríist eile ó buil agus ó buil tíire tíomh muid an stúa agus fáin sé
an scar sin ón réiteoir agus sin rudatán faoi imrúirí na himróí is fearr sásta gulsa chance an amana agus sin rinn dar ó bualann sin ach ní ró cóthra céistre bíán fan chréic a bhí leis fragra díar ó Conall Glas an cion sin a golama agus ar fórí díar an scór VDE ag dúna nGall an cúil sin Jeis acu fáinne cúil in san céile Jeis a bhí ag ó buil a dagan trasnan ar chríhann seo a Banc na nGall seo kick am up buinte go galanta an sin ag Jack Doherty agus deire ag géirí fragra a chóirt iad go fáil cúilín an tosaí arás go leir baire actual Mark Doherty dúna nGall sásta cúgar nó séisiir a chur hart fan stúa an seo Glas Gol agus ruúthir deanta ag a an tosaí é híon agus McKinless agus Golan iontal haidir tugaí Glas an sin agus well hiag leis ghlaco leis hiag leis é a chóirte má agus sealamh go fáil conní aige Ethan Doherty deanta go maiid aige boga leis an coscatí an tíomhheile agus is léir sin pointe tá téthir a fác ó híú scíú leis an go rísteile níl sé róthé ó híú crinneiste agus amachgus ar fórí agus deir a trícinn chuthir fórí lácu inis in san darna lea is deir a brú suas ar a kick amach a ríist rinn si go maiid an conjearna ach Mulranny an kick amach go dtí bhead an Páirc agus campo víanta hiag magí an sin nis an glúir seach de teach an tosaí takeocht de stí Lárna Páirc Langan an gréanú gol leis híon an dig leis seo chréicnú an Jill mar fadan é a chréicnú hiag cinse agus é chur a an trasna aige Martin siad in san céile glúir seach tínta díire chun kick amach réan ag Teach Frieds Lárna Páirc agus ionta siimplí ar fad trí pas gur thola céile agus é chur a an trasna ag fáinna Calabaga ag Hugh McFadden agus an scór an sin chun muidir chur a rísteile ar chó scór an seo i Banc na nGall seo ag ahar geire agus ar náid an nuachta bhí an seo ag le hama nó go bhfuil muinehan an tosaí ar hÉireann mar sin de béle feicáil nes an darla leathan sin céhés a golaiste ag a chluthe ceannis le himirt ar an saharn ag go bhhaimite ní fis céige ar fad an seo i Banc na nGall seo agus well ní fis fásta fan trí an eileta deanta ag nar firne agus cáhfuil siad ó híú sinnde ach tá luas ínta leis an cluthe agus é fáscailte go leor an seo i Banc na nGall seo an daran ag tuairt faoi go hínta dearfach agus an eis magí leathag smuitiú faduúda an sin bommailte ach iad sásta sealamh a conne deanta go maiid cosseacht ar dóid agus arás go buil ó buil ag scíú leis churthas deach ríiste aige cúil níos cluthe cúilín ganta ar rísteile dar ó buil agus trinne faoine chosa an seo na Banc na nGall seo an scór a ríist ó bhfuil agus deanta go fíorhhaid agus siúd a híana dá go dtí seo in san cluthe Páirc Doire agus iad chur agus an chúlbaire má gacan faoi bhrú an seo chutha thar a tíomhlína aige inis glúir seachtaínta an tosaí rísteile láidireacht a ríist leis na gluiseatí seo ag dúna nGall ag Brú Fried Langan sealamh conní agus smuitiú a ríist turla car beidir fan iarracht deafuinte an seo ach an rud céalhar deanta aige agus é tugad ráist an níoscara a bhfuil deanta go fíorhhaid chun é chur a láha McCú ó bhfuil a rísteile ó bhfuil bhí sé géirí tuairt faoi agus sásta ríist go leráis go car agus well nar tatú in form nar tatú a gol go maiid is fiú scíle leis agus go leis na seansanna glúirseachtaí ionta ag teachtún tíomhlín an seo do dúna nGall arás go McFadden glúirseacht ar dóid deanta an seo agus ran McCú ag scíle leis ach an crinne sa go déir agus é gáil ar fórí a caiid Jim McGuinness agus Colin McFadden agus ní magí bheith sásta leis an dóid a timróid dúna nGall a glúirseachtún na tíomhanna agus ag tuairt réana an tosaí agus a géirí an bála cosanta sin a bhreise síos Lína Omlan crowd rumma ag deire inis Frieds Lárna Páirc agus an cótha inis ó Mogacan agus fear agus taithe an muí agus a gimmert na Lár Páirc lena club ach inis ag feimnú ó Óran Lynchar náid mar ré fásta ag Ciarna Mína sealamh inis ag magí agus le couple of bombachil nuas an codjas fear den immert ag dúna nGall car
agus car dún nGall Ensign Cornell Janta go mai an Shelfa Cornell Fuivrú Bucky Rash Dacha will na Réna agus goni Réna hart van Daithir a Cuig Simon Doire to nún nGall Socri Esti Huntossi galore Réna Hesti Neil Spórt ach na Réna ag Chark Trasnan Daithir a Cuig Brisú ma agus ag Torch Ray ag Neil Ray di ram McCú ag Skilo leis an Darna here at Curhastia agus an Darna Kionar 4-8 agus Merrick galore McCú is Coso Giri scorna Glacu Amy Hasta leis hían hísan sin Magokan Jargo galore in san Darna Leathcheannais Réna Hamshu Dere agus iad a Crinnew initial Larna Páirc Conor Glass golas jahan sin Giri Ash na ficu ama Glass Giri an Arja Dorn leis Janta go moihan sin agus Jack Doherty Tomu sin agus sin tógi agus glanta suas go moi ag dún nGall an cion sala agus a Tomu is jahar tá sé fuair tamu Jimmy anar a Kimmery go fáil Croga agus a gléimnú is jahar a leithroid Giri Shelf a winch Car Rish agus Car Mitch go moi contas a chur an Shelf at the Fáte agus in san Cluiche seo agus ar náid neart tagi agus in fuiíis le dún nGall agus ar náid far a win Gradam All-Star na Galistí le scola Manastrach in dún nGall Cyn dyna dyn ni oga dyn ni golofhaim ar McGuinness Iarach Tráchtaire Jaham Morgan and Iarach Shin agus Iarach Golas Jah agus Harn Trastan Padar Morgan and Trihu Cion Fáte agus in san Cluiche seo agus an ish dún nGall agus iad a glúir seacht ja fuinse Huntossi in san Cluiche seo Magokan agus Janta go moi hun Shelfhaile Larna Páirc an Lína Lan Tossi sin a bhí go mai acu in san céad le Cún galore go dtí seo Shelf Conny Gúil an Beidir in san Grimmin sin Mark Lahar na Gligan stá Híl Beidir dar a bhuial é híon gorú sin a gola sehan san Grím ach an réitear sásta ligan sta chuirsaí Glúiseach dínta Janta O'Donnell a brú Huntossi O'Donnell a rístala Spás a stí Cionnaith ar an kitdog Schultes ja Curhas ja agus Harn Trasnan Opberínta Janta sin a Conor O'Donnell ag Brisú Fríd ach an Iarach sin agus an takeíocht ag teach Charla Gúil in sin hon sin a chríicnú agus Janta go mai rístala ag Padar Morgan agus é a glúiseacht ón lína well thugla ará go sé stíon san lína lechúil agus ní fes Cionnaith a chríicníonn sé ar an fach ach an Iarach sin ag glúiseacht Huntossi agus dá chréiste na caithú gansaí ar a seacht cin a chulín san Cluiche go dtí seo Jackreachtaí galore ag deire inis agus dún nGall go mór an uachtar le cúig bhuaimite numar sin in san Darna Lea Glass a Giri an Arja agus well McGee leitse go mai aige an sin galore le Janu Conor Glass leis híon agus coslacht there na bhfuil an takeíocht don fan a honey go fuinse seo car duine ar gine inis le Cassidy sásta go ráis go Larna Páirc dún nGall a bheits bra sásta ní an cúil sin a fuair ó buil go mór an uachtar ó buil a ríist ag léirú na sciilnar fadata aige ina chófra a ráiste ríist agus cabbédóid a tá rudí sacrithe ag dún nGall sásta galore a chur faoin fiche hían an seo agus daoine ag teacht má chalgan an éirí seo baréach tugad an léithroid tá méid Janu a buntáiste fáilte ón réiteoir sásta ligint Conor Glass rístela Glass is mó ag léirú canasíocht a gira an seo agus gur iad a bhrú Huntossi as well ní ró sé a tuiseacht an seo agus bhí córtha céistán fin cé cóthaclaí a bhí sé ach é sin tiomata agus gur deire a bhrú Huntossi agus tá scóir í orthú inis cool mar sin de idir na firne agus dún nGall Huntossi agus Shelfanis agus Sílamanis nar scóráil deire ó bhí an Darna bhuaimite numar sin den Darna Leathan seo agus bhuaimite dhéag imethe ar a chlog agus iad a géirí freigra a thuirt tíre Janta go mai an Shelf Conneal takeíocht don agus Jack Doherty agus Shelf Conny aige duine ar gine agus é gurí gáil Huntossi ar roirtaí Janta go mai agus é well Neil Mark Lahar ag tuairt rudí go rá himplaí an seo in san Cluiche agus is mailin bheith ganc ar sin agus réiteach den cinnal sin agus é physical galore agus mar luimiid in san céad leathan seo in san cumartas réhéisir a gcónaí Beidir na réitearí sásta ligann rudí níos mó ach an éirí sin
Rótaí ag seasamh an airde agus bra láidir golasteach an gramú agus inis Mhic agus é géirí Shealamh agus an sin an luas a Carleis McKinless sásta spás a thuirtná tegann sé nach dig lemnú is teathir caiidú bheith cilmhar galóir mar tá sé níd mai a gcónaí teachta maithas a fóca Shealamh inis ag dúna ngáil trás na daithre cuaig deanta go mai ébrú trás na go múr agus rath sé duine ar gine aráiste rís go Langan é teacht an tosaí Mark Doherty gurí stop a chur leis far mór láidir teacht frí Jackar agus well fan sé an cinne sin ón réiteir tarnant seanta ar an gansaí an sin Mark Doherty ag líos teathir agus well hí mé puinte amháin gur an Shealamh caiilte an sin ag Langan a teacht an tosaí copláthrú inis ag dúna ngáil ag teacht an tosaí sé malón an áid far thug gradam léchla hermathe in san céad cluthe in dhéan chun daontar me ag teachtas teach in áid sílam a gimach amach an sin Jason McGee agus sé malón far óg agus in iad an hóganí ag teachtas teach agus mar churnaigh teachtas teach ag caiithú gansaí ivar a hochtéag agus a gimach amach an seo tá duine duna léacre agus sean under de running ngáil Ciall McColgan a gimach amach ar cuasaí agus turla car fásta a tá gimach ó cuasaí chomáid a bheits bra sásta leis na hirirtí segus in san cluthe agus Conor McCahall a ríist ag teachtas teach agus McCahall far a thosaí a hanagar a far can iad an contaíontarma ag teachtas teach an seo a ríist eile mar sin de simú galóir le cúghamtí ag nó mar sin le gáil de mé gine sásta imróí a thuirte teach ón vinse agus deis a thuirteáibh cosa uair ag teacht fásta agus fuinneamh agus deis inis ag Mulranny Búilte go mai heige agus a gCeilteach crin agus fuinte fáite aige agus an cúlbair ag teacht an tosaí agus deanta go mai heige agus heag leis cúlús teamh bhí bra sásta faúda sin mar de réir a chéile ceanasíocht inis ag dúna ngáil in san cluthe seo agus simú galóir na gine sásta imróí óga a thuirteteach deis a thuirteáibh agus heag leis bheith sásta finna teaspandais athrú eile ag teachtar a Páirc inis agus deire an irí seo agus Ciaran Mína ag teanú na háirithe agus an EJ ag teachtas teach a gimach go leis go Matthew Darney ag teachtas teach agus an EJ Conor McAteer sílam a gimach ó cuasaí athrú amháin deanta agus Ciaran Mína Chrissy McKee ag codú leis agus ifer a hácht sílam gur Conor Doherty a bheits a gáil Tá sé golas teag go lár Páirc a sílam gur náil tónar tá gimach ar a tíbheile den Páirc agus well aithrí le deanú in san lína lean tosaí ag deire ganí an áras scórna de dhí deanta go fíorhhaid ag glas ar a tíbheile ag brú agus songs na grimimidin na thugann deis do ghuiine ngáil teacht a rísteile gan stop gan stíanú ag teacht fríd deis inis McCahall ar a ganda leis an kitach díirtha golas teach agus thar an trasná ag go siúd díirtha an Páirc rud amháin ar insin aige farna ceile maistrí agus sin búilte go slachtúir agus an thar an trasná agus well bí a chaint fa teachtas teach agus fáilte heag a cluthe agus tá sé é híon agus solas a chur ar aim siúd agus scórna mar sin agus ag léirú gohfuil sé híon a géirí áte cinsiú ar an fáineal agus ar an Éireann Beidir ní fis le linn na straithe náisiúnta má go lár na Páirc a ríist agus Mulranny an sin búilte lena gáin siúd scór dhí ar gcuire inis chuníad a chuneal hin san cluthe gluiseachtínta deanta ag Doherty agus glas go fáil ag feimnú go fáil gurí ar a chumaid an tosaí an éire seo seoltaiste agus an éire sin crin agus thar an trasná agus an scór an sin ón tógannach a ní hanagus teach an sin agus an scór an sin glas a thug an pás an sin agus an scór sin críicnithe agus sin gur Seán Kenny a bhí an ag dearú agus é búilte agus an thar an trasná agus fragran bhí dhí agus glas a glúiseacht an ruthar deanta tíartíh stíad an stúil a bhí sé mar sin de chulíonn amháin de ghuiire agus scór a bhí táhacht a dóibh agus scór a bhí dhí agus Seán Kearney a críicní an glúiseach sin an tosaí well bheith ag dúil le mhfuil in san cluthe in san darna lea agus aithrí ag teacht a Michael Langan agus Langan a bheith sásta sé híana a cartús le fangta segus in na fihe sé agus é ag gáil agus a bheith sásta galóir colíoch ar híon
agus Chas Ail in san corpa ríist. Golóir imróí faoin wach sa Tráchtaire Dornínta curtha ag dohartaí leis ach dúna ngáil a ríist agus iad a Gulasteán na grábga tógaí suasachas in Ciarán Mór Gluaiseachtaínta Frídeag Mór Réanar híomh na leibh dhéise agus ag scílar leis an cion sin agus amach agus ar fóraí agus a buil a ríist aitheanta golóir leis na brógaí dáte a teige an seo a Banc na nGall seo agus ahrú eile deantaigh deire agus inis Déiste Conall glas sos a bheith aige agus tuilse go maith aige í riachtar dóid curtha te haigesan ar le Páirc agus well fear a fuair cúil in dhéan contaí intrama fear atá comasa leis an chaman fear nGall rií ó míon aine teachtas te agus well síínta le fear na mánaíochta chun deire le nGall fásta agus in é teachtas te ar a Páirc agus béle feiceáil na jig leis deire sprágu tá sé dí orthún sa lína lán cúil faoi láthair Hag seolta má díire agus capú Ínta deanta insanéaran sin ag go míon ain takeíocht an ar chúl Scóir dearna fáite ag deire agus iad a géirí a ríist eile an bharna a léadú an seo agus ní moment le gáil an seo agus an scór ag teag frís mar sinnde agus cóscór atá an inis cín idir Cionnaith agus Mhic mar sinnde Mhic in dhé gáil an tosaí agus scóíonnta ag teachtas deachan sin deire gearú is te ar a bharna an seo nidir na firne agus scór a bhí agus sinna teacht agus scóíonnta fáite an sin Paul Castaí gearú is te ar an kitág agus an scór ag a siút agus mar sin de Mhic an tosaí coolí na bhain ar hÉireann ag a foiinte le ach moment sin nó sin le gáil an seo dúna ngáil Beidir a bheits san ómé ag gló fá Corn Vicuni fihe sé agus an commartas a ráiste rístem líana agus is léir go dachin sé le himróí a te géirí golahhaim ar na buanaisteoirí agus go fáil imróí cosal le McGonagall te teacht a ráiste agus a géirí a ríist eile facta sínta chutha te leis an kitág seolta te agus in sin Kevin Muldoon agus sin chutha te fearna cile maistrí agus Muldoon díire an teachtas ón vinse an sin agus thar an trasnán agus fear a ríist eile a hosaí agus hanagus te in dhéan chun intrama agus ag buin túsaide nás Corn Vicuni agus bin cinnda na fána gur glacu an comda seo ráiste ríist agus dé se hóirt den na buanaisteoirí na Painneall a Orbert agus sinna tá deanta an seo agus Jimmy McGuinness a géirí sinna dheanú agus marcan tú fríd na firne an seo McGuinness a tanné sinna dheanú an mbliana na gomperid le deire Beidir chuidhhaid a gimmar tenacht a bhí ar a Painneall le treifil de bhlianta a nuas ag McGuinness ag tuairt deisna de Carr de Kieran Gallagher Owen McGeehan Paul O'Hare agus an sin Muldoon teacht agus Cionnaith immert airsan deire inis seoltas te go lína lán tosaí pas ionta has te Shellah le buintear dús baire fáid siad den darna thuair agus díar ag teachtas te ón stúa an sin agus a gáil amach agus ar fóraí well is léir nó bhfuil oglar bí ar lachlamar é tuairt faúda agus Shellah fáite aige Ní ro mór réana ar fáil aige agus é géirí tuairt faoin cion sin is gáil amach agus ar fóraí an cúga cion ar fóraí a ghear inis in san darna le mar sin de cúlín idir na firne an seo agus sé bhhaimite nó mar sin le gáil nachrú eile le deanú ag dúna ngáil idir an dálinn agus Padar Mógan a fuair ceir a cúlín in san cluiche agus teaspantas ionta hegasan inneal na firne ag teachtún scíchan an sin agus tuairtí sé déis mar sin de dásan sos a ghlacu agus a teachtas teachana had siúd atá Olton Doherty Farníomh Conall a caithú gansaíomhar an EJ agus má géangas a bheits brasáasta faúd an dóid atá imróí óga ag teacht agus ag ghlacu le déis na sacasin le linn Corn Vicuni agus Beidir ní fis cluiche bhain eile acu in san commartas go dtí go tugann siad an sin ar chuirsaí in san trí náisiúnta baile clí acu in san céad cluiche ar nói ceann olmhór le teacht i ceann tamil gerid buinte ag deire le na Páirc an sin Doherty go fáil freigra ag deire tá méid deanú in san cluiche seo agus Beidir inis leis na harthaí ar fada deanta déis acu íhes te mé go bharna arráis níos go an Doherty
Agus well leis na réalathe na yásithe ar nói na hiartaí a fointe har a bheith táhachta an seo castig smuintú fan éireach sin dír agus é rimmel an stúa Shelf Conny agus Kearney fuair scór an sin ar hana síl an vinse Giri Gall han tosi ar macól ach ní feisi sin rá ardast Seolta mag a dahardaí go scíile le seo is deach dáchadas na híthe agus sinna gáil isteach agus cúlín bhrá fáite agasan an darna ceann fáite agan san cluiche agus mar sin de réir cíile na gíthe is deach go bharna taiisiid agus fága sé rudaí simú le cúig bhuaimite nó mar sin le gáil an fuinneamh agus an luas inné titim rubbag leis na hathaí ar fad agus ar nói hiig de ré ahraí a dhéanú le linn córn bheith cionnaí mar atá agus ifir a seacht an seo Mark Doherty a gimocht o chuirsaí ifir a hachdeag ran Mulholland bhar leabhaí ag teachtas te an deise ail ar a Páirc agus well mag í fearlaí híos an seo agus is sé géirí súil a chuneal ar rudaí ar a tíb seo den Páirc Mulranny mar sinnde agus é ag túrascún na réine an mhuí sa magalóir Hugh McFadden agus é ag géirí é bheith curtha fád a hegasan agus ní ru galóir ar an sin agus tá náid caiitú cur san éirú bhfuil an léithróid fliá gohfuil rubbag níos fuaire an seo agus na míonn sé gaiisiil stíre có fad a céine ar rithí geabhrí Seanavanis na gíth an Doherty far an gleanna Janta go mhaith han é a chuneal agus galóir imróí a géirí stop a chur é har a bheith tean an sin Conor Doherty a fuair an cúlín dearna go fáite ráisteige á pásínta tugas teach go siúd agus an glúiseach fríd an lár glúiseach a chríicníon le cúlín glánta ag teach frís lár na Páirca an sin láhar dói gasta agus cóhibbrút den skyteanta an sin agus lachlan murí a chríicníon de sin thar an trasnan agus mar sin de réir a céile inis well níl ag trí cúlín adrathú mar sin de agus trí bhuaimite le gáil agus beidir go raibh drá lua an sin lena rá go raibh Chéadoain ag dúna gáil in san cluiche ceannis agus beidir feiceáil fásta fan am cúteamh gardaithe na churas Mark Loughlin le cuasaí Mulranny réanú agus a géirí McFadden eile ríis de lár na Páirc Doherty agus ag stúrú agus ag léirú canasíocht dínta le couple bommite nuas Pass an mhuí ar híomh na leibh dhéise Seolta ríis go Kearney Seolta isteach agus thar an trasnan an darna ceann fáite aige sin agus Cionnaith chu dá Chéadoain vinse ag teachtas te go ríiste le Conor Doherty dúsa lár na Páirca tá ag léirú teomatas agus canasíocht íonta le couple bommite nuas is béle feiceáil inis fointe adrathú an seo inis Banc na gCeilteach an seo in san cluiche Leathcheannais seo dúna ngáil i géirí scór amsú an momentum atá ag deire bhrisú ceanta gá fearmhaith an teachta má as an póca an sin faoihrú an sin agus imróí i glíoste roirtaí inis leis an glúiseacht agus takeíocht ag teacht ó bhóna inis bogí go dtí tíomh eile faoin teastain agus tógann sé sin an brú ar feadh píosa de chuine ngáil mas féidir seo chréicnú agus an glúiseacht a chréicnú le scór Denna sé an differ agus brisi sé críthe geire agus éad inné couple bommite momentum a bheith acu in san cluiche Shelf Conny i Ciaran Moore lár na Páirca Róirta mar sin de bhuaimite fága ó Hugh Graham an seo i Banc na gCeilteach agus dúna ngáil sásta an Shelf Conny an seo an Tama Welch agus Beidir a ríiste eile scór eile cruthú dóibh híon agus na scórna ar fad cruthíthe ó go dóin ar a Páircanis glúiseach dínta Janta McFadden an tosaí agus ó buil a géirí scíile leis ach deire deanna go mhaith an stop a chur agus gan an aird spáis céarna a thuirtá in san glúiseach sin ach Malone inis géirí a ríiste eile chríicnú le scór mas féidir leis cire cúlín fáite aige in iad an contaí intrama an get a skill far Jimmer galore soccer ar nói faois a gné a hata chaithú isteach le Jimmy McGuinness agus leis an éireann sin a dúna ngáil Sealahínta Conny ag dúna ngáil láhar dóid an mhuíonn sin an imróí a charann má agus a gur an bála cosanta sin a ridjim agus a bhreisiú ríis Ciaran Moore caihí deire
G Halwu Yanu agus an ober janta Glocklin. As a giri moor lano and shin on stop a her. Agus an ish Muldoon janta go moyega. Muldoon a reach lesh an ear to Cluiche and Doire Curhastja. Agus in ye Tráchtaire Emmerha agus shell of Inta janta nGall. Muldoon less and Lewis Jared Gze in yen Cudges far eye Magrogan Rodna will first agus Gullis Jap. Agus an Rod Keel were janta Jared. Han shin a chur har an Trasnan. A Kahira Garpias Emmerha and Skyhe on a shell of a Conall. Agus Dinny Isle and Ruher Chart Fridge, Kira Womache, the Arm Kuch of Gortiha, a Veson, Jeru, and Darnell Yahancho, a Bark nGall, Marshinde, Neil and Ras, Richard Gafoil, Agus Ernoi, 3 Hulin, Eder Nafernia and Shaw, Shell of Harave Tawakta, Agus Gafoil, Shame Malone, Parcha, Helgursi and Chin, Agus Agiri Stop a Her, Olesh and Gluashok, Agus Reana, Horchton, Kulbaira, Aka Jeru. Baker janta go moy hega shoot hon Elu agus Elu daro wheel stop Jilahan and we Jilaha Curha agus Lavard and Shin agus daro wheel Gamalin and Cleha na Vesa Gullis Jap agus Tammy Jana Gershin Kion Hogaladara proficient a galore the Giri stop a Curlish and Glue Shock agus Togishe Beshe Sasta galore Glaku Nishin Kion Buishin or stop and she Dera reached Shaw either non see reached McCluskey janta go moy himself a Conall the 9 young Grammo vi Chartas chat Hien and ye Pugwas chat a Conall and Loughlin Shell of a Giri Skilo Lesh a pass at chat Fried McKinless a Fried and Lar Berger Jesh when you cool Curhers chat block at and Sky and Chin Ig Malrani Gavistu Ig Jello and Chin August kicks here Wincha and Chin Ig NGall August Eirach Chartas chat for Honya cool Hakan cool by August Lena Lan cool like Jana go moy hit the reverse shaku Liam Lewis Jahar and Conshin, Agus Arish Jala, Mulrani, well Marrinche, Ninsan Kiel Yahanshin, Shasu and Ode, Agus and Lena Jerry and Shin, Agus Marshinda, and Shalavarish, Igdira, Kearney, Agus, well, Niroshishan Harmolo Birchip, Agus Drohirak the Jahanshin, Agus Shinagolama, Bar, Intan Gitashin, Shalavakonil, Agus Jira Tivan Wheat and Stewart. Agus Shin 4 agus Marshinda to make Janu inish agus Ya Womachil go nGall a Ves make Tor Chai inish Neran Cleha Canish agus in Darnell ya Unya Rockdakusin Neran Darnell ya on cool Shin a fur Darrow wheel Capu Inta and Chin Ig McHugh Larna Parker Far Big Buija Nakagiri and Arja Hanan Shell of Shin a winch agus a Curhamago wheel Rene Chart Fried and Ishuk is Rorty Dinyaka shoot McFadjin at Kujulesh Agus Skilo Lesh Nira Shaw Es Jansen here Agus Kamoyle Punche Ega Funche Shaw Agus Egaller 4 Agus Tamajana Bejer Rihat Hyri Govakamuj Nihir the Shinagol Haran Trasnan Okan Shastan and T Valid and Fak Agus and Terrace Janta Gadini Higgin Clehala Kana Shaw Ves Brass Sasta Lesh Nihir the Churn Fernia Agus Cleha Brad Hatchneva Chanshaw a Bark nGall Chanshaw Maharish Galarna Parka Wincha reached nGall agus Shaw Spas Fosco Chair reached McHugh Chart Freeze Larna Parka Taki up done Fun Honya Michael Tivastida Rod Kilwer Janta Egger reached Curhas Jap Beshi he and Brass Asta Faduda Wincha Larna Parka Agus Curha Harnan Trasna Ega Agus Chira Harish and Gluashok Agus Sheer Gluashok the Chaco Larna Parka Rainer Filer Yesh Agus Erchwe Agus not Kilwer Chanter Kai Chaka Rish Michael Leshan Dorn Curhas Ja Agus on kick him up Shin and Darnakion Fwatch Agason No Hanak Shea own Vinche Agus Marshinda Draw kick him up Havion Leathcheannais White Agus Ben a Harla Foster Leshan Kula Fur Dano Wheel Yedi Bruce Susser kick him up Leathcheannais White Aku Agus he had Okra Galore Agus a Giri Brew Her Eric Hickama, Shea McGuckin, Agus Terva, own the hero of the Shinner Fad. McFadjin and Giri, Agus Larny and Shea, Gajeru, Ras Cushion Shaw. Oh, to make Johnny McFadjin and Glemnu Lesh the Cussa, Agus Exlarnu Urakunchin. McLaughlin Sasta Ligan Sharish, the Gera Shelava Vaku, Agus Doherty Chak, Ligishe, Duncan Shaw, Chak the Shal Lua, Jantaka Mayaga, Jantaka Fear White, Giri Chuntu as Chaher. Kearney reached Shalav Kunyega Marshinda and score is Tawak the Augustus Modi Ergera Anish
Janta Gamoy, Ankusin, and Chelva Conyo, Akur Saliano, Paul Cassidy, Juntu Balahwine Sella, Giri Skilu, Neil Moore and Spas on Funahunya, Kashi Chak the Rash, Geith and Doherty, Rash Galar, Gati and Tivalanesh. Crisha Charles Jack got him on the corner, got Dorn Bedger more or less, Cionnaith on, Ira Curtis Charles, Schultes Charles, Botches Johnson Anga, Hick Gerald Le, Brad Glass Ardi Esti and Chin, Leroy Jardis Jack, Hugs Emery Esti Hard Chimpeler, Hugs Bunchin Chin, Creekney Hills, Jahanchin, Ensign Yanga, Egram Mahond, Hugs well, Leathcheannais my Higa, Chalk, Hugs well, Mashinde, Killing Shake will, yeah, Funcha Adrahu. Huggers Nadak Jerry Shetcha Egan Rachor Mashinde. Huggers well, Cool Marlins and Cleha, Ig did it. Huggam Buig Jerry and Lay, Ig doing all, It's in a vest, a goal hunt Hussy, Hig Cleha Canish, Corn Vicunny, Erlen Sahern, It's in a Creekney, and Darnell Yat and Cudges Far. Huggers Mashinde, It's in a vest, Tortai, Winyahan, Inson Cleha Canish, It's in a Fur and Cudges Far, hÉireann, Inson Cleha La Canish Ella. Huggers. Yomich Mahar Ball Kame and Cleha Canashin Leve, Eder Runningal, August Munyan in a Skellen Bedger, Tame Igjanu, Ankarist, and Darnell Ya, Harave Cookta Avi, Igduningal, nor Hanashirama, on the Shamra Fest, Shirin and Differ, August Ernoya, Cool Jennifer, Fargi Door, Dara O'Wheel, Bruce Suas, Erda Kikama, Alias and Chinny, Fui, Woolly, Runningal, August, Hushid, Araila, Rorta Scorna, and yet the Dara O'Wheel, and Kulchin, Amshu, August Creekney Shid, Slachtwer in the Asian, and Dara Rashed, Ernoy, and La, August and Ehim, Ensign La Cana Shaw, Tilchigamoy, Igduningal, and Ainyon, Cool. Mal in Sinclair, O Gerra, and her common far, and score. I can score, Lanama and Shaw Gamaleshko, O Fark in the Galt shop. In there, now, and Cudges far, Egg doing all, and Erin Bolla, there, La Cool, August, Sheikhullin Jag, doing all, Egg Golarai, Clehacanish, Corn Vicuri, Lehammerch, Erin Sahanshaw, La Cool, August, Gulin Jag, Mashinde, Mila Buhas Asavelin. O Fark na Galchocht an Shaw Gaji and Chéadoain Ella Tor GAA Doire Begi Moy August Slanga Foy. And this Jesh Igcher Con Titchimus Jahok and Lewis and Ishik Chak Free Jugus Jesh Inta Kurhas Jag Shin Schultes Jap August and Scorshin Chak this Jap Lewis Jantagamoy Doherty Rashta Rishka Connor Doherty Skilo Leshin Kuncho Shin Kurhas Jap and Shin Score Vra Ogara Scored year who Yakunik Dera gCeilteach Chak there and Ish Curtis Jack Arden Senior, August Nearishin, Shinagalas Jack August Har, scored year who Yakunik Dera gCeilteach Chak there and Ish, Curtis Jack Arden Senior, August Nearishin, Shinagalas Jack August Har, Wheel pass, Gauntas, Jahago Wheel and Ish, Jeshinta Stee and Ish, Ig McGee, August Rennie and Ship, Shinachar Trasnan, Bedger Nice Mo, and some Conall Shin, the torch for near Shaw, Ardis Jahan Senior, August in Yednaki, Shin Curtis Jack. Agus sin Hár Trasnan ag reached the Páirc agus Cluiche reached Huntossi and Takiacht on a lar Baira Jeshinish Skilo Lesh Kieran Moore is Jaganier agus Fear Huntossi mas Fedger Janta Gamoy Hega shoot and Gramu Chak this Jap Tierach na Visha Giri Skilo Lesh Achni Current Shin Asto agus Change Shin Canasiacht the Lera pass Gauntas Jago Wheel Girishin a Creek Nu mas Fedger score special the Veson Hega score Doi the year Hien and Yed and Gallagher Shin Agus an Cudges Far Glachlan agus Skilo Lesh and Kyunshin Curhas Jahega agus scoring to Fache Ignal Live a Clef Win Shastan and Ish agus Skilo Lesh and Kyunshaw Ardis Jahan Senior agus an Eirchin Gullis Jah agus Har and Trasnan agus Yigdara and Ish the Bombachin Numershin agus Ed Bruce Jahanish agus in Jesh Chaktas Jah agus in Jeshin Gullis Jah agus Har and Trasnan Nish and Cluiche Chak Fried Pruntas Jahanish Toner agus an pass agus tugga agus leis an dorn Curtis Jack agus well Stephen we didn't do it stop on chin Bomacha go foil a goal agus in here Schultes Jack agus Gullis Jack reached agus Har and Trasnan agus Shell Curtis Jack go wheel and Doris Fosculture the wheel Jack agus tight the cool reached on for the honey and Doris Fosculture Nish shin piece of skiller Doyle McAteer Curtis Jack agus score into and shin Fache Conor McAteer probably into Janty galore shin Himagok and Jesh, Bedger Funya Cool, O'Donnell Tivasti, doing all, that wheel, Curtis Jack, August Creek here, he coined on the hanging, Sheehan, and Jiggler Shaw, Creek Nu,
an Jill in Mafaden Creek nu Hig Kinche agus Curha Har and Trasna again Marvin Chidins and Kelia Janta my Koshector Doire agus Rash go Wheel Oh Wheel Skilo Lesh Curha Jaharish Tega Coolney Sluha Cooling Ganta Rishtella Darrow Condan the knee Oga the Nia Golofheim or McGuinness Ear Chack the Jahomogan and Ear Shin agus near Golas Jahogas Har and Trasna Padder Mogan and O'Donnell Rishtella Spoas the Stee gCeilteach hÉireann Kitdog Schultes Curhas agus Har and Trasna Operator Bulchica my hega agus a gachult agus a gachult crin agus funcha facha ega agus an Coolbyreg chat on Tussi and stop gan Stianu chat Frige gCeilteach Macaha you're a Gandalish and Kitdog Jira Golas agus Har and Trasna agus should Jira glass go foilig 5 nu go foilig giri how much on Tussi and Ear Shaw Schultes agus an Ear Shin crin agus Har and Trasna agus an score and Shin either Chiron agus Munyahan mar Shinda Munyahan and go han Tussi agus score into Chactas Jahan Shin Dira Geru is Jack as a Giri Ristella Facta Sinta Curhas Leshin Kitdog Schultes agus and Shin Kevin Muldoon agus Shin Curhas Ernest Shoulder Maga Doherty Skilo the shop is Jack Dochadis na hihe agus Shin got a shot agus Coolin Vraf Facha Egerson Facha Rashtega pass Hinta Tugas Jahaga shoot agus an Cluiche Friedin Lar Cluiche the Creeknian Le Cooling Glanta Chalk Fries Lar the Parka and Shin Lauer News pass him we are even alive Yesha Shoulder Rishka Kearney Shoulder is Jahaga agus Har and Trasna and Darnicon Facha Egerson agus an ish Muldoon Jantaga Moyega Muldoon a reach leis an Eire to Leis an Dorn Curhas agus in Treisha Emmerha reach Mhic Chalk Fries Lar the Parka Taki up done fun a Hunya Michael Tivastida Rod Kilwer Jantaga reach Curhas Beshi he and Brass asked the finish agus way I can not Kilwer Jantar Kai Chaka reach Michael Leis an Dorn Curhas agus on kick him up Shin and Darnicon Facha Egerson Risha Chaws Jack him on the corner got Dorn Bedger more less Shinata on Eire Curhas Schultes agus Botches Johnson Anga Hig Gerald Lay